wish you happy returns of the day Bubagra. Sang tini nin achaima salno rwkgwi sing kaisa celebration khanai tumani ning saklaiman bising tei sing abo khaliya aboni bising pano sing tini sini ashram bari constitution ni ingoi chung sini o constitution ni je sugya borong no nini badde ni ingoi sing kaisa gift rekha je sugya muti hai jora rogo amte he felbing no sing mairum rok bongni sak sabji chana rok e baksa ja khai sung ri rok baglakha korang ishara wo sing mairum rok bakha bon bazar area bo amte hani mairum baglakha wasram bari on kai sung ri rok tui bong no bagoi sung nin bad no wis ke Bubagra ning mane holong na ayuti bai tebo kaham kurang kai tongdi